Длинный? Сколько времени нужно? Сейчас погрею сразу. 10 минут сам больше. Сами больше 10 минут. Но вообще это приготовка сколько? У нас это время мало. Но общее это. Ну, хлеб надо здесь пекут, и остальные что надо. Хлеб здесь надо все равно. Размер какая? Вот это? Тебя хватит для нас? Два хватим. Что-то покушать. 아줌마는 저기 그 기사말 듣지 말라고. 왜? 내가 그랬거든. никуда не едем. 빵을 빨리 구우라고 그랬더니 왜 빵을 빨리 구워야 되냐 해서 시간이 없다. 3시까지 오라 그랬더니까 저 운전기사들은 다 그렇게 말한다고. 걔들 말을 왜 듣냐고. 네가 보고 싶어서 보고 가는 거지. 늦어도 된다고. 그래? 중국애한테 생각했나? Потом дам покушать. понял. Другим местам не дают, они разрешили. Это попойка. Листочки, нет? Есть. Вон хочу писать. Легко найти. Корейские деньги там. Да. Есть вот здесь. После 알코올기가 더 나올 수 있잖아, 그죠? 아니요. 숙성이 안 되면 알코올이 더 쪄. 그러니까 알코올이 남아 있단 말이야. 문제는. 그래서 알코올이 있지 계속. 점점 생기지. 그래서 그 알코올에다가 그 남아 있는 포도를 따라내고 그걸 가지고 증류를 시키는 거야. 남은 거 가지고. 그리고 도수를 올리지 증류니까. 그럼 우리 때문에 그러면 지나갈게요. 스파스 하는 게 젊게 봐준다고 하는 줄 알고 있는데 사실 그게 아니고 늦게 그러니까 보니까 내가 충격받았어. 왜 그렇게 안 보이냐? 왜 안 보인다고? 그럼 더 먹으면 저 아줌마는 자기가 훨씬 나이가 많은 줄 알고 젊게 봐줘서 고맙다고 그러는데 아니 그러니까 우리 나이 많으면 우리가 생각하는 어. 거랑 좀 다르게 받아들이니까 농담은 50대 동생이 진짜 우리 동생 사촌 동생이다. 야 일로 와봐. Вы тоже оставитесь. 그러니까 어분처럼 밥 먹고 내려가면 딱 맞을 것 같아 그냥. 저거 오래 안 걸릴 것 같은데? 그거 조지아가 됐으니까. Спасибо. Это сыр картошка, да? Да, potato cheese. Понял. 근데 신기하게 여기서 빵을 먹으면 이상하게 왜 배가 금방 부르지? 맞아. 포만감이 그래. 네, 포만감이 달라. 왜 그런지 모르겠어. 맛있어. Ну, пока попробуйте, потом снова попробуйте. 알았어. 잡은 것 같아 내가. Мара, один день в школе очень мало. 무슨 맛이야? 맛있네. Very good. One night очень small. 빵 자체가 좀 매콤한데? 아줌마가 하루는 짧게 최소한 3, 4일 있어야 된대. 라고 보니 가수 많다. 거기서 뭐해? 맛있네. Очень лечебный, очень хороший, да. Минеральный вода.
치즈하고 감자네. 진짜. 맛있어요. 다 터질 것 같아요. 이건 두 분 나눠서 드세요. 아, 소세지 3개나 먹었더니 배불러. У нас, кажется, 4 года меняет это президент, поэтому никому не интересует. Грузинский брустелла. Нутелла? Брустелла. Ну это сыр, я Это знаю. сыр. А ты сколько положил? Спасибо. Спасибо. Очень хороший гестхаус есть. 이 아줌마하고 같이 한번 찍어줘요. 오케이. 올라가세요. Извините, можно хотя снимать с вами? Можно?